Томороон тостор тымныылаах тохсунньу ыйбыт 15 күнэ үүннэ. Бүгүн оттон 14 күнэ үүннэ. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Дьэ, саҥа үтүө сарсыарда барыгытыгар алаһа дьиэҕэ сырдыы киирдин доҕоттор. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук буолар. Уһуктуҥ уонна сэргэхсийиҥ биһиги бу нэдиэлэҕэ Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова эһигини кытта доҕор-атас буолуохпут. Биллэн турар, оттон уустуктардаах, кыайыылаах-хотуулаах, элбэх толкуйдардаах үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ бүгүҥҥү оптуорунньук күнэ барыгытыгар ситиһиилээх буоллун. Биллэн турар, оттон дьиэҕититтэн тахсыаххыт, аттаныаххыт иннинэ биһиги биэрбитин көрүҥ, сылаас үүттээх чэй иһэ чотор биллэн турар ситиһии, үөрүү-көтүү бэртээхэй настроение эһигини күн устата арыалыы сылдьыаҕа диэн эрэннэрэбит. Бүгүн биэриибит устата олус диэн туһалаах иһитиннэриилэр баар буолуохтара, сүбэлэр-амалар, итиэннэ биһиги биир идэлээхтэрбит республикатааҕы кис нүмердээх балыыһаттан быһа сибээскэ билигин сотору кэминэн тахсыахтара, итиэннэ ааттаах-суолаах биһиги ыалдьыттарбытын кытары атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит. Бу бэҕэһээ олус бэлиэ күн буолан ааста, суруналыыстыка уонна бэчээт күннэригэр уһуйуллан үлэлии сылдьар биир идэлээхтэрбит наҕараада, бэйэлэрэ тус бэлиэ наҕараадалары ылбыттара. Кырдьык олус диэн чиэстээх-бочуоттаах буолар, онон түгэнинэн туһанаммыт биһиги биир идэлээхтэрбитин бу бэчээт эйгэтигэр, журналистика эйгэтигэр айымньылаахтык үлэлии, айа-тута сылдьар биһиги коллегаларбытыгар, дьоммутугар-сэргэбитигэр эҕэрдэбитин ыытабыт. Онтон билигин халлаан туругун истиэхэй. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска температура киин улуустарга 27 36 градус тымныы, күнүһүн 18 36, илин эҥэр 30 34, күнүһүн 24 35, соҕуруу улуустарга 19 24 градус тымныы буоллаҕына, күнүһүн 19 23 градус тымныы туруо. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17 23, күнүс 19 21, Өлүөнэ алын тардыытынан 25 29, 26 30, Арҕаа улуустарга 23, 26, күнүс 19, 23, Халыма дигир улуустарыгар сарсыарда алтаҕа 25, 45, күнүһүн 25, 4 градус тымныы. Дьааҥыга 32, 4, күнүскү температура 29, 33, хотугулуу арҕаастар улуустарга 23, 29 уонна 24, 29 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 31 градус тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-4 миэтэрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 30-32 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлииллэр. Дьиэти курдук оттон күммүт дьылбыт туруга бу билигин туран биэрэр диэххэ сылаас соҕус. Онтон сарсыарда өскөтүн тугу кэтэргитин билбэт буоллаххытына, эһиэхэ биһиги кыра сүбэбитин тиэрдэбит. Ол курдук, бу хаалбыт кыһыҥҥы күннэргэ үрүҥ уонна хара сиэрэй килиэткэ уонна сибэкки тропическай от-мас уруһуйдаах таҥастары кэтэр ордук табыгастаах эбит. Отон үгүстэр эмиэ араас вопроскаларыахтарын сөп. Дьэ, хайдах материалтан биһиги таҥаһы кэтиэхпитин сөбүй диэн. Билигин оттон 2020 сылга тирии таҥас олус диэн бассар диэн эппиттэр. Нууччалыы в тренде болар. Тирииттэн тигиллибит комбинезоннары, бүрүүкэлэри, кэрэ аҥардар дьууппалар араас маҕаһыыннарга көрүөххүтүн, бэйэҕитигэр бассар олорор таҥаһы ылыаххытын сөп. Маныаха бу сыл устата киэҥ-куоҥ, оттон норуокка биллэрдии оверсайз таҥас эмиэ билигин модаҕа баарынан түгэни мүччү туппаккаҕыт бу үүммүт күннэргэ сылаас таҥаскытын бэрт уратытык уонна дьиктитик дьэрэкээник таллаххытын оттон бэйэҕит тулалыыр дьоҥҥутун даҕаны үөрдүөххүт, бэйэҕит сүргэҕит даҕаны үтүө буолуоҕа диэн эрэннэрэн тураммыт билигин республика сүрүн сонуннарыгытыгар болҕомтону ууруоҕуҥ. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биирии студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасадынан. Бириэмэни таһынан түүҥҥү өттүгэр өрөбүллэргэ уонна бырааһынньыктааҕы күннэргэ үлэһин төлөнөр үп хамнас алын кээмэйигэр ааҕыллыа суохтаах. Эрэгийиэннэргэ бюджет эйгэтин үлэһиттэрин хамнастарын ааҕалларыгар маннык учуоттуулларыгар сүбэлээтилэр. Итини тэҥэ докумуоҥҥа хамнас акылаатын кээмэйин эмиэ ыйдылар. Онон үөрэх уонна спорт эйгэтин үлэһиттэригэр хамнастарын сүрүн чааһа 70 бырыһыантан, доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин киэнэ 55 бырыһыаттан кыра буолуохтаах. Мантан хиттэрэн чуолаан учууталлар хамнастарын ааҕыыны уларытан биэриэхтэрэ. Билигин үлэ кодексыгар көннөрүүлэри бэлэмнииллэр. Оччотугар педагогтар федеральнай таһымҥа көмүскэллээх буолуохтара. Бу туһунан үөрэх миниистирэ Ольга Васильева иһитиннэрдэ. Билигин биһиги учууталлар хамнастарын фондатын үбүн хэт бырыһыанын биир ставкаҕа, ол эбэтэр нэдиэлэҕэ 10 уруокка толору ыытар курдук туруорсабыт. Хаалбыт 30 бырыһыана эбии бириэмийэ курдук көрүллүөхтээх диэн биэдимистибэ салайааччыта иһитиннэрдэ. Маны сэргэ Ольга Васильева хамнас ааҕыытын бириэмийэни муниципалитеттар бэйэлэрэ быһаараллара уустугу үөскэтэр диэн эттэ. Тохсунньу 13 күнүгэр дойду үрдүнэн бэчээт эйгэтин сонуну киэҥник тарҕатар үлэһиттэр, журналыыстар идэтийбит бырааһынньыктара бэчээт күнэ бэлиэтэннэ. Бу күн 1703 сыллаахха Петр I уурааҕынан «Ведомости» диэн бастакы хаһыат бэчээттэнэн тахсыбыта. Бырабыылыстыба дьиэтигэр бэчээт, интернет, радио уонна телевидение эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ бары кэриэтэ муһуннулар. Василий Никифоров Күлүмнүүр аатынан судаарыстыбаннай наҕараада хаһаайынынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания биэриилэрин ыытааччыта Евдокия Избекова ааттанна. Онтон оҕо литературатыгар кылаатын иһин бэриллэр Амма Аччыгыйын бириэмийэтин хаһаайынынан Елена Слепцова куорсуннаах буолла. Биир киһи бу манныгы телевизионнай журналистиканы хайдах да оҥорбот. Манна наһаа элбэх киһи үлэлиир, команда, сыалай команда үлэлиир. Ол иһин мин наһаа махтанабын. Мин билиҥҥи үлэлии сылдьар режиссербар Галина Кентьевна Раевскаяҕа, оператордарга, олортон мин холобура Илья Жараевы аатын ааттыахпын баҕарабын. Дьокуускайга республикатааҕы клиническэй балыыһа төрүүр киинигэр күн сирин көрбүт оҕолорго кинигэ бэлэхтээтилэр. Национальнай библиотека «Читаем все» диэн уһун кэмнээх социальнай бырайыагы хаҕалаата. Тустаах бырайыак «Книжная приданое» диэн акциянан саҕаланна. Бастакы кинигэлэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга төрүүр дьиэттэн тахсыбыт 38 кырачаан ылла. Подарокка хоһоон хомуурунньуга ааҕааччы төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук уонна үстэригэр диэри оҕолорго аналлаах литература испииһэгэ киирэр. Библиотека үлэһиттэрэ маннык бэлэҕи хас биирдии ый бастакы күнүгэр понедельникка туттарар буолуохтара. Проект сыл устата салҕаныаҕа акцияҕа республика библиотекалара, ону тэҥэ волонтердар түмсүүлэрэ кыттыһыахтара. Олус үчүгэй кэрэ ойуулаах, дьэрэкээн бэйэлээх кинигэлэри бэлэх ыллыбыт. Оҕолорбут бастакы кинигэлэрэ буолаллар. Инник акция наһаа үчүгэй дии санаатым. Оҕолорго бу аан бастаан олохторугар бастакы кинигэлэрин биэрэ өйдөбүллүк буола хаалалларыгар диэн детскай библиотекаларыгар. Бүлүү куоратыгар Оһуор түмсүү Олоҥхо дьиэтин иһинэн ааспыт сылтан тэриллэн үлэлиир. Манна түмсүү кыттыылаахтара оҕуруону тиһэн, тигэн араас элбэҕи киэргэллэри, илин-кэлин кэбиһэрдэри, бастыҥалары, бөҕөхтөрү оҥостоллор. Онтон Оһуорга сэттэ саастаах кырачааннартан саҕалаан 85-тээх эбээлэргэ тиийэ сылдьаллар. Ол курдук түмсүү кыттыылаахтара саҥа сүүрээн быһыытынан кыра оҕолору эмиэ кэрэ эйгэтигэр уһуйар буоллулар. Онуоха оҕуруонан дьарыктаныан баҕалаах эбиллэн иһэр буолан түмсүү кыттыылаахтара күн аайы көрсөн иис-уус киэһэлэрин ыыталлар. Биһиги бу оҕолору үөрэтэн эрэбит. Кинилэр бэйэлэрин баҕаларынан кэлэннэр үчүгэй бааттык тигэллэр, начаас ылыналлар. Илин кэбиһэр тигэ сылдьаллар бэйэлэригэр. Сэргээччилэр элбэхтэр, кэлэннэр үөрэнэллэр улахан да дьоннор. Онон элбэххэ үөрэннибит, оҥоһуктарбыт элбээтилэр. Бастаан илин кэбиһэр тиктибиппит, онтон эмиэ бу хаҥа сылга атын оҥоһуктары оҥорон эрэбит. Сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук хара сарсыардаттан биһиги биир идэлээхтэрбит сойбот сонуннарын тон көрөөччүлэрбитигэр анаан бэлэмнээтилэр. Махтал буолуохтун биһиги саҥа күн биэрибитин салгыы иннин диэки эрэлээхтик хардылатан иһэбит. Хас вторник аайы биһиги корреспонденнарбыт Дьокуускай куорат араас муннугуттан быһа сибээскэ таххаллар. Бу сырыыга Аня Васильева саха иккис нүөмэрдээх балыыһаттан биһиэхэ быһа сибээскэ таххар. Үтүө сарсыардан. Айталина Петр дорооболорун үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн биһиги Дьокуускайдаҕа иккис нүөмэрдээх республиканскай балыыһа суһал көмө киинигэр рентген хирургия отделениеҕа кэлэн турабыт. Манна ангиографическай установка үлэҕэ киирээри турар эбит. Ол да иһин мин бүгүн ыҥырдым миигин кытта республиканскай балыыһа главнай бырааһын солбуйааччы Надежда Семеновна Петрова. Аха, уонна рентген хирургия отделениетын сэбиэдиссэйин солбуйааччы Семен Афанасьевич Эверстов бааллар. Бастакы вопроспун главный бырааһа солбуйааччыга Надежда Семеновнаҕа биэрэбин. Надежда Семеновна, бу саҥалыы аныгылыы аппараты биһиги республикабытыгар бу балыыһаҕа хайдах кэллэй, хайдах ыллыбытый? Биһи балыыһабытыгар 2011 сыллаахтан региональный сосудистый центр үлэлиир. 2019 сыллаахтан сылга биһиги республикабыт доруобуйа харыстабылын национальный проегар киирэн турар. Ол иһигэр, ол чэрчитигэр сүрэх, тымыр ыарыыларын кыччатар программаҕа киирэн турабыт. Ол биһиги аҕа баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев уонна правительствобыт доруобуйабыт харыстабылын министерствотын күүстээх үлэтинэн национальный проекттарга киирэммит бу биирдэстэригэр саҥардыы оборудование саҥардыытын переоснащение региональных сосудистых центров диэн программаҕа киирэммит бу 97 мөлүйүөнү осваивайдаан сылдьабыт. Ол чэрчитинэн маннык бу ангиографическая установка киирэн турар. Ылынан ылынан бихан 3 миллион стоимостаах бу ангиографическая установка ылыллан үчүгэй таҥыллан үлэҕэ киирээри турар. Сөп, так бу рентген хирургия тиэмэтин сэбиэдиссэйин солбуйааччы Семен Афанасьевич, бу аппарат туох кыамталааҕый, биһиэхэ маннык аппарат баара дуо? Аха, бу ньина хайдах үлэлии сылдьыбыппытый уонна бу саҥа аппарат үчүгэйин, кини кыамтатын туһунан. Үтүө асарданан биһиэхэ маннык оборудование 2011 сылтан кэлэн турар. Бу ити Надежда Семеновна эппитин курдук хаҥа ити проегынан хаҥардыллыы программатынан кэллэ бу аппарат. Маннык көмөнү биһи эппитин курдук 2011 тылан оҥоробут. Ити 9 сыл тухары ал эргэ аппарат бастакы аппарааппытыгар уопсайа 33 тыһыынчаттан тахха исследование операция оҥоһулунна. Ол онтон хүрбэ хэттэ тыһыынчата ити именно тымыр иһинэн сүрэх тымырын, төбө тымырын эмтээһин операциялара буолаллар. Ол аата булана бу хайдах ыарыһахтар именно Биһиэхэ оттон балыһабыт суһал көмө диэн биһиэхэ ыарыһахтарбыт барыта оннук эмискэ маннык экстренный көмөҕө наадыйар ыарыһахтар буолаллар. Ол үксүтүнэн биһи ыарахтарбыт инфарктаабыт дьоннор. Инфарктаабыт уонна ишемический инсульт курдук ыарыыларга көмө уонна субарахноидальное кровоизлияние, аневризма хайа барбыт түмүгэр көмөнү оҥоробут. Ийэ хаҕалан биэрэн. Бу аппарат хаһан үлэҕэ киирэр былааннанар? Бу уже инженерный туга уже турда, билигин документациятынан өттүнэн биһи кэтэһэ диэбит. Икки-үс неделя курдук кэминэн үлэҕэ киирэр бу аппарат. Рентген хирурдарбыт бары бу аппаратынан сүрэх сүрэх тымырдарыгар, төбө тымырдарыгар баар методикалары барытын баһылаан тураллар. Бары көмөнү барытын оҥороллор. Ол иһин бу аппарат киирэн эрэбил улахан. Статистика быһыытынан бу улуустан деген төһө элбэх киһи киирэн бу көмөнөн туһанарый? Элбэх киһи кэлэн биһиэхэ эмтэнэр. Ити улуустарга первичное сосудистое отделениелар бааллар. Ол бастаан онно киирэллэр. Онтон олор биһиэхэ биһи балаһабытыгар телемедицина через көмөтүнэн консультация тахханнар бу ыарахаттар биһээ кэлиэхтэрин сөптө диэн. Биһиги бу реклама кэнниттэн салгыахпыт өссө. Дьэ тохсунньу 14 күнүгэр биһиги быһа эфиргэ саҥа күн биэрибитин салгыы ыыта турабыт. Ити курдук биһи биир дэлээхтэрбит сонунтан сонун, саҥаттан саҥа сирдэртэн быһа эфиргэ тахса тураллар. Аня Васильева бу сарсыарда Саха Республикатын иккис нүмердээх балыыһатыттан быһа сибээскэ таҕыста. Дьэ бу балыыһа үлэтин, хамнаһын, саҥа аппараттарын биһиэхэ билиһиннэрэр. Салгыы истиэххэйиҥ Аняны. Аха. Биһи кэпсэтиибитин салгыыбыт. Надежда Семеновна өссө бу национальнай бырайыагынан республиканскай балыыһабытыгар өссө туох саҥа аппараттар ылылынныларый? Бу ангиографическая установка таһынан өссө биһиэхэ 10 ИВЛ аппарат ыллыбыт. 39 специальная медицинская орон ыллыбыт, функциональная кровать диэн. Онна үс УЗИ аппарат ыллыбыт, онтон биирдэстэрэ экспортный класс УЗИ, бир иккиһэ передвижной улахан УЗИ аппарат, үсүһэ переносной УЗИ аппарат. Ону таһынан өссө реабилитацияҕа туһанар бу маннык ыарыттан острое состояниеттан таһаарарга туһанар реабилитационнай оборудование ыллыбыт. Онтукайбыт биэс үчүгэй баҕайы кыахтаах үчүгэй баҕайы аныгы оборудованиелар реабилитационнай. Сеп, Семен Афанасьевич, бу аппарат тугун көдөрүхайын биһи кыаҕын? Аха. Бастакы аппаратура холоотохо бу хаҥа аппараапыт биһи возможно элбэх рентгеновскай трубкатта игин бытаанны хылыйар, ол иһин өр үлэлиэн сөп, уһуннук үлэлиэн сөп. Онна Philips Clarity IQ система усовершенствованная системалаах, ол аата дозаны больнойга уонна бу биһи үлэһиттерге рентгеновскай дозаны олох кыччатан берер. Биэһэн оҕоһон бырыһын уруккуларга холоотохо кыраны берер. Уонна өссө ону таһынан динамик коронарий roadmap диэн программалаах. Эми бу именно бу Philips фирма бэйэтин программалара. Ол программата хайыыр контрастный веществону кыччатар. Больнойга маннык кутар. Аха, ол иһин туга элбэх, плюһа элбэх. Ону таһынан өссө цифровой обработката сайдыылаах ити детектора, матрицата, ол иһин эмиэ более качественный маннык хартыынаны ылабыт. Бу иннинээҕи аппаратура хайдах этэй? Маннык эргийэр этэ доо? Аха, бу конструкциятын көрөҕө бу үөһэ ыйанан турар. Туох диэн потолочный диэн, амарангабыт напольный этэ. Бу, конечно, бу потолочный болон кини туга хамсыыр градустара элбэх мобильный хаоса. Баннык реанимационный мероприятие оҥорорго эмиэ наһаа удобный остуола. Оро биһи операцияларбыт үксэтин под местным гынан баран ити улахан төбө тымырдырырын биһи под общим наркозом оҥоробут. Онно, конечно, кардиогенный шок кэлбит киһи манна реанимационный мероприятие наадыйар. Онно бу остуола олох табыгастаахтык оҥоһуллубут диэхпин баҕарабын. Аха, ол многофункциональный. Хамсыыр, аллараа түһэр. Там все маннык туох бар плоскостьлардар хамсыыр. Остуол аха. Түһэр, тахсар. Төбөтүн түһэриэххэ сөп, атаҕын таһаарыахха сөп. Ойоҕоско сытырын, маннык турун хайыахха сөп. Онно бу рентген хирурдарга изображение буоллаҕа дии саамай үчүгэй. Бу биһиэхэ харахпыт бу бар. Ол иһин төһөнөн качественное изображение оччонон биһи бу элбэх информация ылабыт. Сөп, күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн биһиги иккис нүмердээх республиканскай балыыһа суһал көмө кииниттэн таҕыстыбыт. Аха, көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһи биир дэлэхтэр Аня Васильеваҕа бэрт сонун оттон аппараттары билиһиннэрдэ ити курдук оттон саҥа сүбэ биири сүүйэни кытары оттон саҥа үйэни кытары саҥа сылы кытары саҥаттан саҥа бу киһи доруобуйатыгар чөл буоларын туһугар балыыһаларга аналлаах аппараттар тахсаллар оттон үгүс дьону үөрдэр көтүтэр биллэн турар эрдэтинэ доруобуйатын көрдөрүнэ сылдьан оттон доруобуйа диэбиккэ диэри биһиги оттон быһа эфирбитигэр билигин ыалдьыттарбытын тутатына көрсүөҕүҥ ол курдук Биллэн турар, быраастар уһуйаллар тахсалларыгар химия уонна биология предметтэрэ сүрүн оруоллары ылаллар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ үтүөлээх учуутал кэллэ, ытык ыалдьыппыт ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара спортивнай оскуолатын химияҕа учуутала, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Мария Петровна Сидорова уонна кини уһуйуллааччыта, үөрэнээччитэ Елена Васильевна Андреева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу эһиги Хара оскуолата Саҥа оскуолаламмыт эбиккит быйыл. Дьэ бу үөрүүлээх түгэни түгэнинэн эҕэрдэлиибит. Бастатан туран. Махта. Махта. Мария Петровна, бу эн 37 жыл устата бу билигин оскуолаҕа бэрт ситиһилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар эбиккин. Бэйэм билин хаһыс выпускун үөрэтэ сылдьаҕыный, дьэ, хайдах быһыылаахтык саҕалаабыт? Бу 1982 сыллаахха Дьокуускайдааҕы биология университет биологическай факультетын бүтэрэммин, үлэбин, учуутал идэтин бу Мэҥэ Хаҥаласка Бүтүйдээх оскуолатыгар саҕалаабытым. Бу оскуолаҕа үлэлиирбэр бастакы выпуһум ити Бүтүйдээххэ үөрэппит оҕолорум буолаллар. Ону тэҥэ үтүө тылынан ханаан аһым этэ ынырык хүдү педагогтары, учууталлары кытта үлэлээбиппин наһаа үчүгүйдүк саныыбын. Михаил Васильевич Шергин, Михаил Егорович Капитонов, Елена Дмитриева, Маргарита Дмитриевна, Софья Дмитриевна курдук ынырыктаах үчүгэй дьону кытта үлэлээбиппин сүрдээх үчүгэйдик саныыбын, киэн туттабын, ол кинилэр холобур буолаллар. Уонна бу үөрэммитим тухары университекка дириҥ билиилэрин биэрбиттэрэ Муза Николаевна Мординова, Дмитрий Николаевич Осогостов үрдээх ити үчүгэй деканыыбын киэҥ билии биэрэннэр дириҥ дьону кытта үчүгэй дьону кытта үлэлээппиттэн эмиэ астынабын. Онтон бу мин биһи оскуолабыт хаҥа оскуолаҕа киирэн дьоллоно сылдьабыт. Хаҥа оскуолабытыгар биһи оскуолабытыгар уопсайынан 197 оҕо үөрэнэр. Улууспут 10 нэһилиэгиттэн, республикабыт 13 араас улуустарыттан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Ону биһи оскуолабыт туоратытай диэн спортка дьоҕурдаах оҕолор кэлэн үөрэнэллэр. Интернаттаахпыт. Интернаппыт өрт-үрдүн оҕолорор дьарыктанар, үөрэнэр, араас ото ситиһиилэри ситиһэллэр. Спорт өттүгэр даҕаны, үөрэх да өттүгэр. Онтон туох үлэһиттэрбит биэһэн аҕыс үлэһит баар, 28 учуутал үлэлиир. Бу бары бииргэ эйи дэмнээхтин наһаа үчүгэй оҕолорбутун иитэн, үөрэтэн үлэлии сылдьабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Онон мин бэйэм бу выпуск диэтэхпинэ ыйыттахатына түөрт кылааһы выпустаабытым билигин бэһис класс бын илдьэ сылдьабын тохсус класс тохсус класска үөрэнэ сылдьаллар. Бэйэлэр олох ураты эмиэ күндү оҕолор миэхэҕэ били сэттэ сылы быһа иитэн таһаарар буолаҥҥын күндүтүк ханыыгын төрөппүтэх эрэ буруйдаах курдук дьэ биир ханааннан наһаа үчүгэйдик ханаһаан үчүгэй баайдык бүтэрэн эйэлээх баайдык сылдьалларыттан киһи астынар уонна үөрэр ыалбы хитистим дуу дии сананаҕым ба. Ону бастакы выпуһум 35 сыллара буолла оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Иккис сүүрбэ сыллары ылыллылар бу 19 сыллаахха. Онтон үһүс кылаас олох ураты уолаттар туспа били проегынан программанан үөрэммит оҕолор барыта уол кылаас 25 этилэр кылаастарыгар барыта уолаттар үөрэнэн бүтэрэннэр билигин эмиэ үлэһит ийэҕэ буола сылдьаллар. Онтон 14 сыллаахха бүтэрбит оҕолор эмиэ бэйэлэрэ биэс сыллары буолар буоллаҕа дибат да аха эмиэ титиникчэ олоххо холору учууталга диэн туй диэн оҕо диэн хаамай сырдык кэрэ дьон буоллахтара дибат да ону бу кинилэр үөрэхтээх үтүө мааны дьон ыал ийэтэ аҕата олоххо миэстэлэрин буллахтарына хаамай дьол бу учууталга буолар. Ол иһин би үлэлиирбит тухарыттан оҕо туһугар оҕобут сай оҕолорбуту хайыннаран хайыннаран киһи оҥоруохтаахпыт диэн саныыбыт. Ото Мария Петровна эн бу билигин айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьар кэмҥэр эн үөрэнээччилэрин тэҥҥэ билигин эйин кытары үлэлииллэр. Ол курдук бу Елена Васильевна бүгүн биһиэхэ эмиэ кэлэн олорор эн биология уонна химия учуутала. Мин биология учууталабын. Мария Петровна буоллаҕына элбэх оҕону үөрэтэн-такайан сырдык, ыраас билиини, дьиҥ билиини биэрэн үөрэххэ киирэллэригэр төһүү күүс буолар. Ол курдук кини үөрэппит оҕолоро сыл аайы медицинскай институтка быраас үөрэҕэр биология учууталынан, химия учууталынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэ киирэллэр бары. Уонна мин бэйэм эмиэ Мария Петровнаҕа үөрэммитим. Ол үөрэммиппиттэн олус бу киэн туттабын. Мин эмиэ федераль туохха университекка биолого-географическай факультетка биолог идэтигэр үөрэммитим уонна ол кэнниттэн бу Мария Петровнаны кытары ситиһиилээхтик биир тэҥҥэ биир оскуолаҕа үлэлии сылдьабыт. Бииргэ үлэлээппит үс сыла буолла. Мария Петровна буоллаҕына киһи быһыытынан олус үтүө майгылаах, үчүгэй киһи. Учуутал да быһыытынан кини оҕолорго элбэх билиини биэрэр, сыратын уурар, үлэлэһэр, киэҥ билиини биэрэр оҕолорго. Уонна оҕолору кини билиэ эрэ буолбакка, маннык научно-практическай үлэлэргэ үлэҕэ олус дьаныардаахтык чинчийэн дьарыктыыр. Ол дьарыктаабыт оҕолоро кэлин өттүгэр ол бу химия, биология идэтигэр бараллар үөрэнэ. Уонна Мария Петровна ону таһынан олимпиадаларга оҕолору кытыннарар. Ити курдук өр сыллаах үлэ түмүгүнэн Мария Петровна эн Саха Республикатын үтүөлээх учууталын аатын ылбыккын Оны түгэнэн туһунан бэрт кылгастык бэйэн махтал тылларын идэлээхтэргэр баҕар тиэрдиэх баҕарар. Оттон бу оҕобор төтүө тылыгар махтал уонна төһүрдээн диэн астынабын оҕом баттыбар бииргэ үлэлии сылдьарыттан. Онтон уонна бу бу химия диэн оттон ну кылгастык дии чинчи үлэни эттебит да ол оннотон чинчийии уроктары сөбүлээн олен оҕолор ити уһуйуллан бараллар быһыылаах диэн кылгастык этимите оннотон биһи бу хаҥас оскуолаҕа киирбиппитинэ үрдээх диэн үөрэн тураммыт махталбытын биллэриэ этибит Ил Дархаҥа Айсен Сергеевичка уонна республика, улуус, нэһилиэк халайааччылары барыларыгар уонна бииргэ үлэлиир коллегаларбытыгар Өссө төгүлүтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги холбонон олороҕут саха телевидениетыгар саҥа күннүүн биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһиги оттон биэрибитин салгыы ыытабыт. Бу бөлүүн түүн тохсунньу 13-14 күннэригэр биллэн турар туох бырааһынньыга буолбутун бары бэркэ диэн билэр буолуохтаахтар. Ол курдук эргэ саҥа дьыл бэлиэтииллэр эбит. Ото бу хаартыскаларынан интернет ситиминэн көрөр булахха үгүс элбэх дьон дьиэ кэргэнинэн, доҕоттордорунан сандалы остуолларын киэргэтэннэр, саҥа дьыллыы кырдьыктаан оттон сүргэлэрин көтөҕө таарыйа эргэ саҥа дьылы көрсөллөр эбит. Оннуттан дьиктитэ диэн түүн 12-ге, 12 кэннэ эмиэ саҥа эргэ саҥа дьылы уруйдуой халыы салют батын ыттылар. Оннук онотон мин бу түүҥҥэ 12 баҕа санаабын кыракый лиистэргэ хоруйан баран хаттыгы манна угуннум. Эн эрэ буолбатах мин эмиэ. Ото кырдьык сыл аайы олох туох курдук буоллаҕа билигин сыл аайы ыытыллар үгэс курдук буолла барыларыгар 12 баҕа санааҕын сүрүн баҕа санааларгын суруйаҕын сыттыктаргар сыттыгын анныгар ууран бараҥҥын үчүгэй баайтык баҕа санааларын барыта туолуннар диэн тураҥҥын сарсыарда уһуктаат оттон үс баҕанаан талан. Дьонтон бу кэлэр сюжетка Карина Семенова эргэ Саҥа дьыл туһунан сюжеты оҥордо көрүөххэйиҥ. Россия ыраахтааҕы саҕана түҥ былыргы Юлианскай халандаарынан олорбута, онтон Европа 16 үйэҕэ оҥоһуллубут Григорианскай халандаарынан туһанара. Уратылара диэн 13 күн арыттааҕа. Бу араас дьылабый боппуруоһу быһаарарга кэккэ ыарахаттары үөскэтэрэ. 1918 сыллаахха былаас Григорианскай халандаарга көһөрбүтэ. Ол кэмтэн ыла эргэ Саҥа дьылы бэлиэтиир үгэс үөскээбитэ. Онтон таҥара дьиэтэ бу уларытыыны ылымматаҕа, онон Ороһуоспаны тохсунньу сэттис күнүгэр бэлиэтиибит. Эргэ Саҥа дьылы Россияҕа эрэ буолбакка, Сэбиэскэй Союз сорох дойдуларыгар, Черногорияҕа, Сербияҕа, Швейцарияҕа, Мароккоҕа, Японияҕа эмиэ бэлиэтииллэр. Саҥа дьылы хайдах көрсүөҥ да сылгын оннук атаарыаҥ диэн этии бу бырааһынньыкка быдан оруннаах эбит. Онон бу күнү мааны таҥастаах, баай остуоллаах, настырыанньалаах көрсөр ордук. Таһырдьаттан киирбит киһи эр киһи эбиитин элбэх оҕолоох буоллаҕына, бу сыл табыллыыны, ситиһиини аҕалар диэн биттэнэллэр эбит. Бу күн иэс ылартан, биэрэртэн туттунуохха наада. Эргэ Саҥа дьылы аҥардас кэрэ аҥаардары, дьахталлары эрэ кытта ыллаххытына, сыл устата соҕотох буолар куттал баар. Онон эр киһи хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Бу күн дьиэни-уоту хомуйдахха, бөҕү кытта дьиэ дьонун ситиһиитэ тахсан хаалар кутталлаах, ол оннугар сынньанар ордук. Билигин эргэ Саҥа дьылы Саҥа дьыллааҕы киһэттэн уратыта суох бэлиэтииллэр. 31 түүн сиппэтэх үгэстэри ситэрэр күнүнэн биллэр. Күндү көрөөччүлэрбит 2020 сыл бары бэркэ диэн билэргит буолуо патриотизм сылынан биллэр эбилэр. Сүрүн сыала-соруга дойдуга, Сахабыт сиригэр, Россияҕа оттон бэрдиилээх, итиэннэ оттон иникигэ тардыһыылаах дьону иитэн таһаарыга буолар. Онон бу сыл бэйэ иккардыгар үтүө сыһыаны, сиргэ-уокка ытыктабылы күүһүрдүөҕэ. Салгыы биһиги көрөөччүлэрбит бу патриотизм уонна бэриниилээх буолуу диэн өйдөбүлү хайдах өйдүүлэрин дьону көрөн харыхайын. Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу диэн дойдуга туох эмэ туһалааҕы оҥоруу, дойду историятын, культуратын үөрэтии уонна үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдии. Төрөөбүт дойдутун таптыахтаах, төрөөбүт дойдутун айдарын туһугар үлэлиэхтээх дии саныыбын. Дойдугун, төрөөбүт дойдугун өрө тутуу, уопсайынан патриотизм диэн нууччалыы эттэххинэ бэйэҥ бэйэҥ ааккын, бэйэҥ сахам диэн сылдьаргын, бэйэҥ хаха хэрин өрө тутаргар бэйэҥ холобур атын дойдуга тиийдэххинэ эмиэ хаха хэрин диэн маһын дьарык курдук диэн тема буолар. Дойдун үчүгэй буоларын туһар туох кыахтаахын барын оҥоруохтаахын от тебя зависящий диби курдук. Ну, я считаю, что мужчины должны э, как бы в армию отслужить, это обязательно. Ну, что это, скорее всего, патриотизм и есть, как бы. Төрөөбүт дойдуга таптал буоллаҕа дии. Онно этиит быһылаахпыт да бэриниилээх буолуу диэн бэйэҥ төрөөбүт сиргин таптыахтааххын. Ол туһугар да туруулаһан үлэлиэхтээх буоллаҕа диэн. Саха телевидениета Уһук Илиҥҥи округка бу саха телевидение эйгэтигэр бастыҥтан бастыҥ буоларын бу сылга Улахан үрдүк рейтингнээх диэн эттилэр дии. Ол курдук оттон биһиэхэ бүгүн эмиэ олус диэн кэтэһиилээх, үөрүүлээх ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр аатын Судаарыстыбаннай бириэмийэ хаһаайына Евдокия Избековаттан биһиэхэ кэллэ биир идэлээхпит. Кини Саха национальнай көрдөрөр компания ыытааччыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ уонна Ойуунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата уонна бу саҥа Никифоров Күлүмнүүр аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреатынан буоллун. Истиҥник биһиги түптүбүтүн эҕэрдэлиибит. Эдэр көлүөнэлэр оттон биһиги олуһун диэн элбэххэ уһуйуллабыт, астынабыт, дуоһуйабыт, элбэххэ үөрэнэр буоллахпыт. Дьэ кырдьыктааны бу саха телевидениета өрүү кини үйэлээх буоларыгар бу художественнай диэхэ классическай биэриилэр баар буолуохтаахтар дии саныыбыт. Онон хайдах аҕалаабыккытый? Бу телевидениеҕа хайдах кэлбиккитий? Бэрт кылгастык отон Мин мин опсанан физик идэлээх киһибин. Геофизика сир хамсааһынын иин үөрэппитим. Университеты бүтэрэн баран. Онтон ити тоҕуһун сылларга кэргэн таххан баран хадара тугум эрэ тиийбэт буолбута. Онно буллаҕына дьон барыта олох уларыйан эрэр диэннэр бары хаҥа идэни ыла сатаабыттара. Онно үгүстэриттэн экономист, финансист игин идэтигэр барбыттара. Онтон мин буолла тоҕо хахатылыгар киирбитим. Уонна экстернан бүтэрэн баран онно аспирантура киирбитим. Онно ол сылдьан аспирантура үөрэнэ сылдьан манна кэлбитим тоҕуон контрагынан тоҕуон биэс сыллаахха, а так официально тоҕуон алта сыл олох бу тохсунньуга ровно хүрбэ түөрт сыл буолбут. Вот эти соһуччу холобура геофизика эйгэтиттэн бу журналистикаҕа тыл эйгэтигэр ким бар диэн холобура өй-санаа уурбутай этиэппитэй? Атын бэйэм ис тургум оннук буолуо. Тоҕо диэтэххэ биһи сэбиэскэй кэмҥэ иитиллибит оҕолор буоллахпыт дии. Иитиллибит, иитиллибит сэбиэскэй кэм. Онтон буоллаҕына олоххо таххан олоруубут буолла уже олох уларыйбыт кэмэ. Онно буолла били киһи барыта туох тирэх көрдөнөр буоллаҕа дии. Ол онно ити мин хахытылгар киирэммин итинник баран хаалбытым. Олус интэриэһинэй кыдьыктаҕаны бу саха телевидениета дьону интэриэһинэй дьону угуйар эбит дии. Оннуттан төһө биэриилэри оҥордуҥ бу сыл устата? Ууй, наһаа элбэх буолла. Холобура, сылга төрдүнчэ биэрии буолар буоллаҕына, ити хүрбэ түөрт сыл устата хүрбэ түөрттэн арый тахса буоллаҕына, тыһыынчаттан олох тахха буолар. Бэйэм да хоһуйам. Киһи да кыбыстар диир курдук. Уну үксүн литература эйгэтигэр сыһыаннаах. Литература, ити литератураҕа киирим буоллаам мин олох ыраах буллаам. Онно буллаата 16 сыллаахха ким сорун моллаан киирэн кэлбитэ маннык. Туох били балык илимин курдук сетка сеткалаах былыргылыы оны бээтин кинигэлэрин тута. Ол кэлэн буллаҕына Евдокия Избекова диэн манна бар дуо диэбитим. Мин олох соһуйаммын ахпаран хаалбытым. Оннотон били ол сыл юбилейдиир этэ, уонна бэйэтигэр суоттуу ыҥырбыта. Онно то аргыйаҕа онно эппитээн литературанан дьарыктан диэбит. Онно бастакы ол закаһа лампа туһунан киинэ этэ. Онтон сиэттэрэн оттон ти араас үрдүк таһымнаах оттон биэриилэр тахсалар була үйэлээх. Аха. Тоннук то бэйэм били эйгэбинэн наһаа хасыһа үөрэнэ Учуонай аҥаардаах буоламмын диэххэ дуу. Хасыһа үөрүйэхпин. Ол иһин оннук астынабын. Ото билигин сүбэ биирис үйэ кэм кэрдиэт тунааһастаҕын аайы телевидение бу көрүүтэ, олоххо көрүүтэ биэриилэр эмиэ уларыйа тураллар. Эйиэнэ основан классическай буллаҕа дьэ биэриилэр. Дьэ бу маннык биэриилэри, үйэлээх биэриилэри оҥоруу төһө уустугуй уонна холобура, оннук холобура бу биһиги хаҕылааччылар буолар, эдэр көлүөнэ холобура, оннук биэриилэргэ хайдах талаһыктаахпытый, хайдах оҥоруохтаах? Этэргэ дылы үлэ. Бу көстөр өттө 10% буолуо. Барыта 10 бырыһыана хара үлэ. Наһаа үлэһиппит биһи режиссербун кытта Галина Кентьевна Раевскаяны кытта биһи хоботтаммыт курдук үлэһиппит. Күнү быһа каайтчилэрэ диэбит курдук. Оттон оннук Ити тандем диэн олус туох саха телевидение, уопсайынан телевидениеҕа даҕаны атын да эйгэҕэ тандем киһи бэйэтин аҥарын кытта тэҥҥэ үлэлиир киһи, тэҥҥэ өйдөөх санаалаах киһи баара олус киһиэхэ тэптэрэр, уонна көрдөрүүлээх үлэ көрдөрүүлээх буолар буллаачы. Оттон оннук мин элбэх режиссерга түллээн кэлбитим бу бүтэһик 8-9 сылга Галина Кентьевнаны кытта үлэлии сылдьабын. Режиссердар бары араас-араас суоллаах-иистээх буолаллар. Ол иһигэр буолла эдэр бар режиссердары кытта үлэлээбитим. Олор буллаҕына темпалара эмиэ атын буолар, оннук да сөп түбэһэн иһэр буоллааҥ дии. Оннук. Биллэн турар, эн оҕотоҕун айбаккын телевидение диэн осунан туох үлэ, коллективнай үлэ. Бу биир биэрии таххарыгар кырата хэттэ аҕыс киһи кыттыһар. Онтон буллаҕына олох били улахан бырайыак буолла олох онтон тахха киһи. Ол дьонноруҥ барыта биир тыынынан маннык бардахтарына улахан үлэ таххан кэлэр. То бу биһиги көрөччөрбүт күөх экранын эмиэ көрдүлэр, хаартыскалары көрө олороллор. Оттон олус диэн элбэх дойдуга ылдыаҥҥа эмиэ араас биэриилэри, олоххо көрүүгүн биэрии нөҥүө оттон ыыттын. Онтон олоҥхо ыһыаҕын. Олоҥхо ыһыаҕа, олоҥхо ыһыаҕа ити хатта мин били олоҥхоҕо көмүскээбитим бэйэм. Ол иһин буоллаҕына ити шедевр буолбутугар автордартан биирдэстэрэ буолан Ойуунскай бириэмийэтин ылбытым. Ол иһин ити олоҥхоҕо чугаспын. Ити олоҥхо ыһыахтарын эмиэ улахан баа команданна. Онтон быһа эфир буолар буолла, быйыл быһа эфир буолбута. Онно олох НВК НВК-тан алтуонча киһи кыттар быһылаах бүтүннүү. Уонна ити хартыынка буолан таххар ити наһаа үлэлээх биллэн турар. Ис иһигэр киирдэххэ. Ис иһигэр киирдэххэ. Кырдьыктаан оттон биһиги хаһан баҕарар бу методичка диибит буолаа биһиги Кыһыл көмүс пуондаттан биһиги ороон таһаараммыт хаһан баҕарар көрүөхпүтүн сөп. Онтон эһиэхэ махтанабыт бу маннык курдук биэриилэри биһиэхэ оҥорон көрөөччүлэргэ Саха сирин көрөөччүлэригэр оҥорон таһаараргытыгар. Уонна дьэ байан баҕа санаан уонна инники былааннарын дьэ. Инники былааннарымыттан үлэ үлэ. Онуттан олох бэйэтэ көрдөрөн иһэр буолла. Бэйэтэ көрдөрөн маннык ыйан иһэр. Оттон мин баҕа санаам диэн оттон чаҕыйымыахха наада, эдэр ыччаттар биһиги эйгэбитигэр киириэхтэрин наһаа баҕарабын. Оннук. Сөп. Сөп, кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биһиги биэрибитин салгыахпыт. Салгыахпыт. Ол рекламаҕа иннинэ дьэ биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрин сарсыардаан иһитиннэриилэрин ыыталлар. Үтүө сарсыарданан биһиги таптыыр кэргэммин Таняны кырачаан уолчааммын Айсенчугу үүммүт үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Ити курдук эһиги аҕаҕыт эҕэрдэтин ыыппыт үтүө күнүнэн, саҥа сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит, ыытааччылар ситиһиилээх буолун диэбиттэр. Махтал Галина Петровна, Иннокентий Егорович Титовтар кинилэргэ истиҥ эҕэрдэбин ыытабын диэбиттэр. Түгэнинэн туһанан бэчээт пресс үлэһиттэрин бэчээт күнүнэн эҕэрдэлиибин ситиһиини, доруобуйаны баҕарабын диэбиттэр. Тойбохойго олорор күтүөппүтүн аҕабытын Сидоров Алексей Ивановиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Туох баар бары үчүгэйи оҕолорун Рената, Дуня, Юра, Робик илдьиттэрин ыыппыттар. Ити курдук республикабыт араас киэҥ нэлэмэн сирдэриттэн илдьиттэр көтөн киирэллэрэ биһигини биллэн турар үөрдэр, көрөөччүлэрдээх өйүппүттэн астына дуоһуйа олоробут. Онон WhatsApp ситимин төлөпүөнүн нүөмэрин өссө төгүл санатабын. Өссө даҕаны биэрибит уһун, киэҥ онон 894 279 22 62 төлөпүөн нүөмэригэр илдьиттэргитин ыыттаххытына хайаан даҕаны ааҕан тиэрдиэхпит. Онотон санатыахпытын баҕарабыт, бу биэриилэри көтүппүт эбит буоллаххытына хаһан баҕарар ханнык баҕар муннуктан эһиги бэйэҕит телефоҥҥутун ылаҥҥыт, быһа бу онлайн сибээскэ киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп биэриилэри YouTube каналга эбэтэр YouTube каналга саҥа күн биэриини бүгүн хайата да онтон көрүөххүтүн сөп. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар чопчу үөрэмэҕи час 4-5 мүнүүтэ биһиги быһа эфиргэ хаалбыт бириэмэ устата эһигини кытары бииргэ буолабыт. Билигин Онтон күммүт дьылбыт туруга бу күнүс хайдах буолар эбитий? Истиэххэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүскү температура 18-36 градус тымныы. Илин эҥэр 24-35, соҕуруу улуустарга 19-23, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 19-21, Өлүөнэ ылын тардыытынан 26-30 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 19-23, Халыма диир улуустарыгар 25-4, Дьааҥыга 29-33 градус тымныы. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 24-29 градус күн устата тымныы туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура тут 1 градус тымныы салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-4 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температурабыт киин куораппытыгар 30-32 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Сэһэн сирэ биэрии араас ыалдьыттардаах Онтон биһиги иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Бириэмэтэ тахсар бириэмэтэ уларыйда. Ол курдук күнүс 12 час 45 мүнүүтэҕэ тахсар буолла. Хатылааһынын сарсын сэрэдэҕэ эбиэттэн киэһэ 16 час 15 мүнүүтэҕэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оскуола үөрэнэ сырыттахпытына били кыра эрдэхпитинэн бары урут били сэбиэскэй оҕолору оскуола оҕолорун ыйыталлар буолла. Эн улааттаххынан туох буолуоххун баҕараҕын диye. Ото бары космонавт. Космонавт биллэн турар. Летчик диэн. Ото мин эмиэ туох исключение буолбатах ба. Олох төрдүс класстан бигэ быһаарыммытым. Мин олох летчик буолабын диэн. Хэр. Ону то оннук ол баҕабынан харазы туохха үөрэххэ киирбитим туох Саратовское высшее военно-авиационное училище летчиков диэн. Вот, ону летчик-инженер идэтин, военный летчик, вертолетчик идэтин ылбытым. Им чуолаан байыаннай дэнэр Байыаннай, аха. Высшее военное Ини туора званиегин берелер деду? Бер, аха, лейтенант буолан таққан училищены бүтэрэргэр. Холобура инженер киһиттэн авиация халын төһө баҕарар били үлэлиэхпин сөп этэ буолла, халқы төһө баҕарар хайдыахпын сөп этэ буолла. Ону хайдар бе Хайда бу мин летчик буоламмын бараммын, отверка тутан бараммын, аэродром устун сүүрэ сылдьыахпыный, ата сүүрэ бэтчи. Диэммин э олох кэбис хас самолет көтөрүн аайы ымсыыра сылдьыам. Онтон оннук санаа киирбитэ уонна мин ийэм аҕам уолунан эргиэҥҥэ ол хаана кырдьык эргин наһаа престижный этэ. Торговый институкка киирэр эбиппин диэммин онно халкы торговый институкка үөрэммитим. Тохсунньу 31 күнүгэр биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньабыт тэрийэн ыыппыт олус диэн кэтэһиилээх үгүс дьон болҕомтотун таппыт оттон бу купонунан харысхалларбытын ылбыт дьоҥҥо бириистэр тиксибиттэрэ. Ол курдук республикабыт араас муннуктарыгар, улуустарыгар бириистэр номнуо тигинээн тиийдилэр диэххэ сөп. Эн көрбүтүҥ Мин көрбүтүм даҕаны, мин ол купону ылбытым даҕаны, чугас дьоммор бэлэхтээбитим. Онотон ахсынньы 31 күнүгэр ас астыастыыбын кэтэспитим аҕай уонна ол били тиҥнээн көрбүтүм. Оттон ол курдук сүрүн приз Hyundai Solaris массыына хаһаайыттарынан Уус Алдантан төрүттээх Макар Крылов уонна Амматтан сылдьар Иван Бураев буоллулар. Саҥа дьыл дьоһун бэлэҕэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр харысхал бэлэхтэрин оонньоппута. Бу күннэргэ бастыҥ бирииһи туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолла. Ол курдук Hyundai Solaris массыыналар күлүүстэрин хаһаайыттарыгар туттардылар. Биһиги бу дьон үөрүтүөр көтүтүгэр кыттыһан массыына биэрэргэ улахан эппиэтинэстээх буолла биһиэхэ. Биһи маркабытын талбыттарыгар махтанабыт. Биһи массыыналарбыт буоллаҕына Саха сиригэр тыйыс условиятыгар уже 2016 сылтан атылыыбыт. Саха сиринэн республика точкатынан барытынан баар. Дьон уже маннык дьон тугун тугу саха киһитэ итэҕэлин ылла диэхпин сөп. Кыайыылаахтарынан Уус Алдантан төрүттээх учуутал идэлээх Макар Крылов уонна Амматтан сылдьар таксист Иван Бураев буоллулар. Биллэн турар, кыайыылаахтар бириистэрин тутан үөрүүлэрэ муҥура суох. Массыынабытын семейный совет быһаарыаҕа билигин да биллибэт секрет. Дьиҥигэ киирдэххэ икки уол баар, ону таһынан сиэн баар. Дьэ ол туох дииллэр. Массыынабын көрөммүн дьэ итэҕэйдим, дьэ сүүйбүт эбиппин, ылбыт эбиппин диэммин ити илии баттаан бараммын дьэ биирдэ. Амма олохтоохторо Иван уонна Наталья маннык улахан бириискэ тиксибиппит олус соһуччу уонна долгутуулаах буолла диэн санааларын үллэстэллэр. Уопсайа алта харысхалы Иван куоракка киирэ сылдьан ылбыт. Сүүйүүбүн тапталлаах кэргэммэр үйэҥ ардаах үбүлүөйүнэн бэлэх уунабын диэн этэр. Мин тэҥнээбитим билиэттерин ыла көрбүтүм. Ону буллаана дьоннорум буллаана хос-хос бары оннук сыппыттара. Олох даҕаны ким да наада буолан дьэ мин көрөммүн олох ачыкылаахпын иин чонтукобун иин көрөн кыҥааһын иин бөҕөтө буолла. Уоннаттан мин билиэтим буоларын билэн баран үөрүү көтүү бөҕө хаһыы айта көрдөмө буоллахпытчы. Аты бу эмээхинин биэс сыллаах юбилейынан эмээхиме билэхтээ. Сыаналаах бириистэр ортолоругар синтай, тыраахтыр, матасыыкыллар, смартфоннар оонньоммуттара. Уопсай харысхал купонунан сүүстэн тахса бириис хаһаайыннарын булла. Дьэ, бу курдук алыптаах, аптаах Саҥа дьыл үүнэр түүнэ үгүс республика олохтоохторугар умнуллубат түгэни бэлэхтээтэ. Наталья Колесова, Евгений Рязанскай, Саҥа күн. Ити курдук дьэ сүрүн кыайыылаахтарга биһиги Киох Градныҥҥа эҕэрдэбитин ыытабыт. Онон Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания тэрийэн ыытар көҕүлээһиннэригэр көхтөөхтүк кыттыҥ, кыттар буолуҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Оннук. Отон биһиги республикабит бу дойду, бүтүн дойду үрдүнэн саамай ааҕар эрэгийиэҥҥэ киирсэр эбит. Бу бары бииргэ ааҕабыт диэн бырайыак иитигэр олоҕуран республикабыт национальнай библиотеката саҥа төрөөбүт оҕолорго уонна оҕо күүтээччилэргэ кинигэ бэлэх оҥорон туттараллар эбит. Ол түгэһи перинатальнай кииҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Анна Васильева сэтинньи ыйга Дьокуускайдааҕы перинатальнай кииҥҥэ Үөһээ Бүлүү улууһуттан көтөр аалынан төрдүс оҕотун күн сирин көрдөрөөрү суһаллык көтөн кэлбит. Манна кинини үрүҥ халааттаах аанньаллары үөрэ-көтө көрсөн, икки аҥаар ый устата бүөбэйдэһэн, бу бүгүн дьиэлэригэр тахсар күннэрэ тиийэн кэллэ. Күн сиригэр үчүгэй кэрэ кыыс оҕолоннубут. Онон түгэнинэн туһанан туох баар үлэһиттэригэр главный быраастан саҕалаан бу күн аайы бии ыраастык, сылаастык олорорбутугар минньигэс аһаан аһыыр үлэһиттэргэ бараллара махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэ биһи бу перинатальный центрга туох баар этэ барытын кэрийэн икки аҥаар ыйыттыбыт. Онуоха бу күн перинатальнай кииҥҥэ сабыс-саҥа төрөөбүт оҕолорго анаан кинигэ бэлэх аахсыйа үөрүүлээх саҕалааһына буолла. Ол курдук 38 оҕону дьиэлэригэр утаарыы түгэнигэр Национальнай библиотека үлэһиттэрэ уонна республика салалтата кырачааннарга күн сиригэр киһи буолан кэлбиттэрин иһин эҕэрдэ тылларын этэн туран кинигэ бэлэхтэрин туттардылар. Бастакы туох буолар? Холобур уонна механавар мантан тэйбэккэ биһиги маннык олоруохтаахпыт диэн биһиги эрэллээхпит. Холобура республика үрдүнэн ааҕар буоллаххына, биһиги 14 сааһыгар оҕолор ахсааннара биһиги олохтоохторбут ахсааннара 24 бырыһыанан ылар. Бииргэ холонон ааҕар буоллаххына, бу дьоннортон туора үрүҥ дьоннор кинилэр бу ааҕыыга хайдах холоноллоругар, хайдах кинилэр онно сысталларыгар уонна кинилэр олохторугар бу ааҕыы түмүгэ хайдах дьайара биһиги инники көлүөнэбит сөптөөхтүк уонна үчүгэйдик олорорун олоҕо уонна бу кини төрүтэ буолар. Онон сөптөөх проект. Дьэ бу курдук кырачааннар аҕыйах да хонуктаах буоллаллар кинигэни кытта «Свидетельство о рождении читателя» диэн ааҕааччы свидетельствотын туттулар. Ол аата кинилэр республика киин библиотекатын ааҕааччыларынан буоллулар. Национальная библиотека этиитин культура министерствота уонна доруобуйа харыстабылын министерствота өйөөннөр тэрээһини бүгүҥҥүттэн саҕалаатыбыт. Ол курдук хас ый бастакы бэнидиэнньиктэн саҕалаан перинатальнай кииҥҥэ саҥа төрөөбүт ийэлэргэ кинигэ туттартыыбыт. Ол кэнниттэн республика бары библиотекалара эмиэ бу хамсааһыҥҥа кыттыахтаахтар. Манна үс, үс саастарыгар диэри оҕолорго ханнык кинигэни ааҕыахха сөбүн испииһэгэ баар. Элбэх оҕолоох ийэ Анна Васильева бэлэхтэн астынан туран тэрийээччилэргэ махтал тылларын эттэ. Онтон бу кинигэ кинилэр дьиэтээҕи библиотекаларын долбууругар кырабыт маҥнайгы кинигэтэ эбээт диэн өйдөбүнньүк күндү кинигэ буолуо буоллаҕа. Холобура миэхэ үчүгэй кинигэ биэрдэр, мин маны үөрэ-көтө, ытыһаттаҕына дуу, удаар ыытан дуу ааҕыам диэн. Саҥа төрөөбүт эһээх оҕолорго маннык кинигэ бэлэҕи туттарыы сыл устата барыаҕа. Сотору кэминэн бу үлэҕэ волонтердар ананан, улуус бары библиотекалара төрүүр кииннэри кытта кыттыһан, республика үрдүнэн төрөөбүт оҕо барыта күн сырдыгын көрөөт да, кинигэнэн чиэстэнэр буолуоҕа. Аня Васильева, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Ити курдук оттон республикабыт биир ааҕар оттон регионнарга. тарбахха батынар регионнарга киирэрэ олус сен үөрүүлээх солун. Оттон буоларын курдук бүгүн биһиэхэ саҥа кинигэлэри билиһиннэрэ Бичик национальнай кыһа пиар сулууспатын салайааччыта Варвара Ермолаева кэллэ. Варвара үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Ол курдук Бичик кыһатыгар сабыс-саҥа оҕо кинигэлэрэ күн сирин көрбүттэрин туһунан сиһилии билиһиннэриэҕим бүгүн. Хас биирдии төрөппүт оҕото киэҥ билиилээх-көрүүлээх, сайдыылаах тыллаах-өстөөх буолан баҕарар дии. Кыра оҕону уһуйдахпытына оттон биһиги оннук ааҕар өрөгөнү кисер булахпыт. Аха. Ол курдук оттон биһиэхэ күн сирин сабыс-саҥа икки тылынан саха остуоруйалара диэн кинигэбит көрдө. Манна оттон бу кинигэбит туһунан сиһилии кэпсиир буоллахпытына икки түһүмэхтээх. Бастакы түһүмэҕэр народ остуоруйалара, аптаах остуоруйалар, волшебные сказки киирдилэр. Саамай биллэр остуоруйабыт биэс ынахтаах бэйбэрикээн эмээхсин, тулаайах уол, лыыбырда, хорсун кыыс уонна икки салаалаах муостаах, тоҕус-аҕыс балыс туһунан биллэр историялар киирдилэр. Иккис түһүмэхпитигэр буоллаҕына кыыллар тустарынан историялар, сказки о животных, саһыл уонна туруйа, куобах туһунан история, лиса и волк, күтэр чыычаах, икки, птичка и водяная крыса уонна да атын биллэр историялар киирдилэр. Сиһилии иһин көрдөрөр буоллахпына, дьэрэкээн ойуулардаах, олус талааннаах худуоһунньуктар үлэлэстилэр. Онон оҕо фантазиятын төһө баҕар сайыннарар. Көрөргүт курдук маннык. Оҕо суруйааччыларын айымньылары киирдэхтэрэ дии. Аха, та норуот историялара. Норуот историялара. Иннеттен бу манна курдук тыыннаах курдук уруһуйдаахтар. Ол эбэтэр оттон механа бар бу кинигэ хас биирдии ыал библиотекатыгар баар буолуохтаах. Оҕону кытта алтыһарга олус табыгастаах. Киэһэ аайы мин утуйаары аттахтарына кыра кыыспар кинигэ ааҕарбын кини олус сөбүлүүр, олус сэҥээрэр, уонна оттон хысса сылдьан эмиэ утуйаары ытан пожалуйста, миэхэ историята кэпсээ диэн. Хата бу кинигэни ылыахпын сөп эбитчэ. Олус табыгастаах бэлэх диэн рекомендациялыыбыт, сүбэлиибит, аналыыбыт. Сөп. Салгыы. Салгыы буоллаҕына оттон бу чуолаан оттон кырачаан кинигэлэри сөбүлүүр буоллаххытына ытыс саҕа историялар диэн эмиэ икки тылынан историябыт туһунан силии билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Манна эмиэ кыыллар нөҥүө норуот муудараһа көстөр. Баҕа баһылык, госпожа лягушка, как лесные птицы появились, родимое пятно, итиэннэ рябчик, бочугурас, жеребец и бык, атыыр уонна оҕус, ону тэҥэ как ласка осталась без хвоста, муҥур кутуруга суох буолбутун туһунан история. Манна хэттэ ытыс саҕа дьэрэкээн ойуулаах эмиэ историялар киирдилэр. Ис туругун эмиэ көрдөрөр буоллахпына, эмиэ дьэрэкээн. Илдьэ сылдьарга олус табыгастаах эбит. Яана да Яана да чэпчэки, ханна эмэ тылдьыттыы барар да буоллаххытына, оҕо сиэбигэр Бэлэх гынан уунарга эмиэ дьоҕус үчүгэй баайы. Сүппэтин туһугар өссө чохуоллаах эбит, бытастаах. Маннык эмиэ дьэрэкээн ураты историялар. Салгыы тон айанныыр буоллахпытына, оҕо энциклопедията сабыс-саҥа күн сирин көрдө. Бу тосхол чэрчитинэн оҥоһулунна. Ол эбэтэр оттон 5-6 саастаах оҕолорго оскуола кирэллэригэр бэлэмнэнэллэригэр олус табыгастаах кинигэ. Манна тон киэҥ эйгэни үөрэтэллэрин, билэллэрин таһынан биэһин араас идэни кытта билсиэҕин сөп оҕо. Түһүмэхтэрэ то биэс түһүмэхтэн турар. Киһи киһи, киһи айылҕа, киһи техникэ, киһи кэрэ эйгэ, киһи бэлиэ диэн араас түһүмэхтэртэн турар. Оннуттан биэһин идэни оҕо кыра эрдэҕиттэн баһылаан, дьоҕурун сайыннаран, ситиһиилээх буоларга, олоххо үктэнэригэр олус табыгастаах кинигэ дии саныыбыт. Көрөргүт курдук бу холобура суруналыыс идэтэ эһидэҕит. Сөп. Ойууланар. Оҕоҕутугар холобура бу суруналыыс идэтэ туохтан турарын, хайдах буоларын сиһилии ойуулаан, быһааран, көрдөрөн биэриэххитин сөп сөп. Итиэннэ манна холобура тест киирэр. Ол тест нөҥүө төрөппүт оҕото туохха сатабыллааҕын, дьоҕурдааҕын билэн, эрдэттэн эмиэ оҕотун бэлэмнии туруон сөп. Оннуттан хас биир режиссер идэтэ бар. Идэлэри билиһиннэрэр. Өссө? Оннуттан хас биирдии отдел QR кодтаах. Ол QR код нөҥүө эмиэ видеолар нөҥүө бу кинигэ туһунан сиһилии оҕо билсиэн сөп. Олус элбэх оттон оҕолорго үүнэр көлүөнэҕэ аналлаах кинигэлэр тахса тураллар. Варвара эйиэхэ махтал буолуохтун, саҥа кинигэлэри билиһиннэрбиккэр. Оттон эһиги манан биэрибит түмүктэнэр, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.